Hmaisabik ah caan ṭha dum zet in hmangtertu kan Pathian si ruangah min thangṭhat um seh. Cule tuihsun ah hmun rori ah ra suak khawmtu nan zate tlunah le online lam ih rak thlirtu nan zate tlunah Pathian thluasuah thar in thleng hram seh. Cule kan caan hi 12 a kim zek mai ih, minute 50 hrawng kha bet ding khan rak ruat cia ke. Kan tonak kan rak rem ding ih, Pathian thu sungah kan lut cih mai ding, thuhmaihruai tam ka nei lo ding ih, tuihsun ih kan thupi ding kha ram ṭha sawn ruahsan nun timi si ding ih, Baibal Ca Thianghlim siarnak ka rak nei cih mai ding, Hebru bung 11 cang 24 in 27 tiang sau deuh ka rak siar ding. Hebru bung 11 cang 24 in 27, Chin King James ta ka rak siar ding. Rinnak in Moses cun a kum a kim tikah Faro fanu ih fapa ti ih kawh ding cu a el. Reilote sung sual nomnak cen ih um hnakin Pathian mi pawl thawn zonzaihnak tuar a hril sawn. Khrih an hmuhsuamnak cu Izipt ram ih hlawnthil pawl hnakin lennak ropi sawn ah a ruat. Ziangahtile anih cun pek dingmi lawmman cu a thlir sawn. Rinnak in siangpahrang thinhengnak hman ṭih loin Izipt ram cu a tlansan. Ziangahtile hmuh theih lo pa cu hmu vekin harsat a tuar sawn. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Thu sungah ka lut cih mai ding ih, tunai hrawng kha, crusade tla ṭheh pekte kan si, thih hnu nun lampang, tam nawn tawkfang nawn Pathian in caan ṭha in pe ih, Pathian thuthang ṭha simphuannak kan nei ih, kan thinlung ah ziangtimaw zat in luah ding tiah ka ruat. Keimah hrimhrim khal in luah nasa, khami kan dungzarh sung kha cu hlapi dang ka nei thei lo. Thih hnu nun le, thlanmual piah lam ram, hmavek lam suangtuan in ka caan ka hmang ih, i tu tiang khal ka thinlung ah i luah khat zet lai. Cule kan nunnak ah a thupi tla a rak thupi zetmi si. Ziangahtile leitlun kan dam sung caan hi a tawi ngaingai. A tawi timi ai tawi um sehla cu tuihsun ah hman ka duh nain a tawi tak si kan nunnak hi. Tawi ngaingai. Kum 50 kan kim khal le a kim zo hrangah cu rei lo te na thei aw. 70 kim khal le a kim zo hrangah rei lo te na thei aw. Mino si sung tla hi rei lo ngaingai. Tu kannih tla mino kan luan zo. Mino kan rak si ve rero dah. Tui pitar putar nu kum upa lam nan hmuhmi pa sam ṭuak a par kan hmuhmi pawl tla hi nautat ding an si lo. Nanmah vek, kanmah vek mino te an rak si ve dah. Asinain caan rei lo te sungah hiti dinhmun ah an thlengmi si. Curuang kan dam sung caan, kan nunnak a tawi zet, ni le thla a liam rero vekin kan theih lo sungah kan nunnak, kan tikcu caan ṭha a rak liam ve rero. Cuvekin ni le thla kum ih a liam rero vekin minung tampi khal a liampi ve si. A liam zo an ra suak sal nawn lo. Thawhsal ni ropi ah an ra thawh ceng lo ahcun thlanmual kha lei taksa ahcun an netnak si. Asinain minung kan taksa, kan nunnak ah hin thlanmual lawng ih tawp lo kanmah catuan timi a um. Cucu kanmah ngaingai, nangmah le keimah ngaingai kha kan si. Cumi cu a lung a fim, na khal a thei, tuarnak phunkim a tuar thei, nomnak khal a cen thei, harsatnak khal thei thei keukeu, nangmah le keimah, kanmah minung ngai catuanmi kha thlanmual cem hnu ih a va nung peh vivo dingmi kha a um lai timi pawl kha tuiṭum ah tawkfang nawn, kan zir ih thih hnu nun hi, kan nun ngaingai hramthawknak ding a si. I leilung tlun kan nunnak cu rei lo te sung Baibal in, sum a ra lang ih rei lo te ih a hlosal vek si, mero vek si, pangpar vek si ti. Pangpar tla hi a par mawi lai ahcun duhnung zet si. Asinain a mawi sung kha a rei lo zet. Cuvekin minung tla ih kan mawi sung hi rei lo ho khaw. Hmel ṭhat le ṭhat lo hi si lo, mawi hi maw? Hmel ṭha cu dang, mawi hi dang si. Kan no lai si kan rak mawi. Tu zoh rero la, LCF tla hi ka zoh rero ih a hmel ṭha ti cun in hrilhtir sehla, kirik za ding, hril ding har zet ding. Asinain an mawi maw ti le an mawi. Mino tete an mawi si, kan fale tete pawl, tleirawl Sunday school maw, kairual tete pawl. Mino rual khan mawi si mai. Kan upat hnu cun hmel ṭhat khal le a ziang si, rei daih lo, duh kan nung lo, kan hmai vek kir, kan hnih zawng vek, kan hmai vek a tle zuk zo. Si lo maw? Ha vek a rak ṭha nawn lo. Ha ṭhat nawn lo cun ziang si. Thlawng a ṭul tuah thei lo le, ha man le khung zet cu Malaysia hi maw, nan tuah dah maw ka thei lo. Khung ngai ha pakhat tuah ding tlai Malay ringgit 2000 lai ṭul. Cucu a siat dan ih zir in um vivo. Ha um nawn lo cu minung kan mawi nawn lo cu. Minung mawinak hi a hleice in kan ha si ih kan sam tla si. Hleice in nunau tla cu sam ṭha le ṭha lo ta na zet si. Cumi kha kan kum a upat vivo tikah a lulu tein kan kalsiam dat, kan taksa mawinak, in no naltertu, si lo maw, kan taksa ngil a puam, kan zut met rero, kan cei ram mi tanakha phunphun maw, tanakha cu Malaysia cun hnih lem lo ding ih, si lo maw, a phunphun cangkang taktak kan hnihmi pawl khi kan taksa a rung ziam vivo ahcun hnih le coi man khi um nawn lo si. Hnih deuhdeuh le ziang si, zawngte kan bang deuhdeuh. Rannung tla a bang aw deuhdeuh si, kum upat hnu cun. Tuluk pitar pawl nan hmu ṭheu ding, coi a vekvek. Anmah le tar sam kha le var serser thluh. Zubui mei cante si lo maw, ti leili te. Sinain ti hlekhlek ih an coi aw khi zoh cu har tak si. Kan tar kha le tar vekte khan um sehla hi zoh mawi men nain si lo maw? Ka rel duhsan cu a rei lo tuk, kan dam sung caan, kan no lai caan, kan mawi lai caan, kan cah lai caan tla hi rei lo zet ho khaw. Ziangtluk in mi cak khal hi an caan a cem caan te kha um si. Curuangah tuizing ih uar zet ih ka sim duhmi cu hi thih hnu nun timi hrangah timlamnak kan neih rori a ṭul. Cule kan nunnak hi ruah lo pin a cem lala. Thihnak hi kan zir khalah kan zir ro kha. A thlen dan hrekkhat cu thei aw cuahco in, thizik cuahco, na cuahco, tuar nguaingo, fate le khal, ro pawl cah ta sim rero, cem lohli thei cuang lo, a cem thlang ding e, tuizan cu ti khal ih cem cuang lo, thaizing, ni hnih, ni thum zarh lai awh cuahco reipi tang an um. Hrekkhat si le bup ti cem an um. Thal saimi vek, si lo maw, saihli saimi vek ih rang tak ih ruah lo pi ih, thihnak ih, a kaih ngahmi, a thimi an um. Curuang kan thih ding caan kan thei lo tikah kan dam sung caan, kan nun lai caan rori ah hin kan thih hnu nun hrangah timlam awknak nasa tak kan nei kei uh ti kha thuhmaihruai ka lo sawm duh. Cule minung hi kan Baibal khal in in sim ih biaknak dangdang khal in thih hnuah kan tawp men lo, a nungmi um lai si timi hi an nei thluh, a mak ngaingai. Kan hmuh dan lawngte cu a bang aw lo. Khristian lo khal in, biaknak dang khal in minung ah hin Mirang in eternity an timi, thih hnu nun timi hi a um rori a si timi hi an thinlung ah an nei, an thei ve. Tu Pathian ka zum lo ti pawl khal khi nan kom thei tawk kom awla a thinlung sung ngaingai ah Mirang dan takah sincerely maw, thinlung thiang tein sut awla ka thih hnuah hin ka tawp mei lo ding e, a vakvai ding um ko ding e, timi thlaphannak, thih hnu hrangih thlaphannak, thlaṭemnak, fenglonak, um vek ih ruat si, fiang si lo, thih hnu nun hrangih thinharnak nei thup tampi in um si. Cucu ziang ruangah si tile kan Baibal in cumi thih hnu nun ah, kan thih hnuah kan cem lo, catuan timi um lai, keimah khal ih ka thi ding ko nain ka nung lai ding e, ziang si maw um lai ding, thlan piah lamah a ummi um lai ding a si timi theihnak sense himi hi Pathian in minung thinlung ah a ret a ti. Baibal ah ka rak siar ding. Thusimtu bung 3 cang 11nak Chin Standard Version ah khan a fiang ding. Sia Hre Kio le Chin King James kan Falam neihmi ka bih bantawk ka bih ih cunah cun a fiang tuk lem lo. Nain hinah Chin Standard Version ah khan a fiang hi run kitin ka run siar ding. Cuih minung thinlung ih Pathian in catuan timi theihnak maw, zohman ih sim ṭul lem lo, ka thih hnuah hin ka tawp men lo, keimah a nungmi um lai, a vakvai dingmi um lai, nunnak um lai timi theihnak Pathian in minung thinlung ah a ret a ti, catuan timi kha. Thusimtu bung 3 cang 11nak, Pathian in thil ziangkim a caan te ah mawi tein a tuah, an thinlung sungah catuan khal a ret a ti. An thinlung sungah catuan khal a ret a ti. Cucingin a tir ihsin a cem tiang Pathian in ziang a tuah ti zohman in an hmu ban lo. A tir ihsin Pathian lei le van a tuah, tuihsun ni tiang Pathian in ziang nga a tuah rero. A sersiammi pawl in Saam 19 sungah Pathian nung a umzia a langter ti. Cucu an thei cuang lo. Asinain an thinlung ah Pathian in a retmi um, catuan timi kha a ret a si, eternity timi, kumkhua catuan, thih hnu khal ih thi nawn lo dingmi, a nung vivo dingmi kha minung thinlung sungah a ret timi kha Pathian thu sungah kan hmu. Cule kan thupi thawi pehpar aw in kan thih hnuah kan thlennak ding hmun mi piangthar cu van sui khualipi, vanram thuhla cipciar in tuiṭum ah kan zir man lo ih kan caan a rak cemcak zet ih cuih van a ṭhat zia cu ka hmu hrih lo nain van a hmu zo nan um maw? Nanmah cu nan nung nawn lo tinak si ding. Van cu ka hmu hrih lo nain, asinain Baibal ah kan theih ding awm zat tampi in sim. Cumi sin khaikhin sila tunah hin Malaysia tlai ram thumnak feh kan bawh ṭeṭe ih, duhmi le mi lo tla kan nei. Ram ṭha le ṭha lo cu a rak tan aw tuk ngai. Ram ṭha lo cu tampi rel ding um lo, kanmah kan ram hi fiang zet. Pi Suu Kyi rori hman thawnginn an khum men. Ram ṭha sisehla an khum lamlam lo ding. Ram ṭha tu Malaysia men hman hi a tan awk dan zia aw. Kawlram kan vun hmuhsuamnak si loin kanmah kan umnak khua, kan suahsemnak khua si, kan duhdawt zet. Asinain ram ṭha le ṭha lo thawn malte kan tahṭhim si le tu Malaysia kan nundan men hman hi Kawlram ih milian thawn level in kan nung hau kho. Kan rel ringring ṭheu. Kawlram ah cun milian ngaingai lawng si, inn ṭha ṭaih inn sak thei. Malaysia cu ziang inn sak ṭul lo pi, ṭaih inn ah kan um. Kan cer rero lai lai hrekkhat tla cu. Umpi rem lo tlang kan cer, nan tel pang le kha lo ti hrim lo maw? Kan olsam tuk. Veng tla kan duhduh kan hril mai. Fale tlawngkainak a nai deuh an ti, a lawr lam tla an ra cer mai. Tu khal inn hawl rero pastor sut an um. Kei cun sut lo. Ka rel duhsan cu ṭaih inn neih Kawlram ah rak har si. Inn sak ding cu ol lo tak, kan inn sak thu ka lo ruah le cu kan caan in daih lo ding. Kan aw rei ve dan cu ai ai. Cu hman cu thing inn le di cih ding men si. Di cih ding hman ol lo ngaingai. A cumi di va ah hmanah a thiar ṭul lai. Thiarnak ah mawtaw um lo, cawleng san ṭul, cawleng le kan nei lo, midang ta san lala ṭul, va dil ṭul, a hnok ngaingai. Inn ih dirh thlen ding hman kha, hnuh thlen ding, inn sah ding hman har zet. Cun Malaysia cun ṭaih inn ah kan um men. Kawzaw tla duhduh an thleng, New Year Tuluk pawl ti dan an cawng si lo maw? A phunphun in kan cawi. Cuihsin internet line tla hi Kawlram ah a har zet ho kho. A nei cun an nei men na, a lian deuh cin sumpai nei in. Hinah Malaysia cun kan duh le duh lo si ko ho kho. Internet tla hi 24 hour kan hmang thei. Cun rawl hmeh ah, rawl hmeh tla hi Malaysia cu sa lo cu i ding a har ho kho aw. Sa lo ding mun i lo, um lo i tirsa i ding na thei kupkap zik lo. Hi la a thei lem lo. A si lo bik ah arti vun kiau duak si. A olsam zet, Kawlram ah cun arti hman ei siang lo, ka mang ringring lai, kan arti phur nawn, kan na hala ka rak ruk tla rak ru cu maw? Ei kan cak tuk. Ka nu hin a la thluh ih zuar ringring, pawisa le in pe ve dah lo. Rampai khal le kan vulh, inn hnuai ah tla, rua kan ta ih suak thei lo dingin. Zanlam tinte rampai rawl pek ṭul, hot tlung ṭul, tuah ding hi tam zet. Cule ti an ti ṭheu, ti an ti caan le kan phur thei tuk, na kan ei ngah dah lo. A ti hmuahhmuah cu kan nun lak ih bazar ah, le Panchawng bazar ah thleng ringring kan ei ngah dah lo. Ei a har zet, rawl hmeh thaw ei har zet, milian pawl lawng si zing zan sa ei thei Kawlram ah. Malaysia cu phoksa, arsa, cawsa, ngasa, vanimsa tiangin si lo maw? ziangkim a um thluh si. Cu lawng si lo, sumpai tla rak nei aw deuh ngenge Malaysia hi. Kawlram thaw kan tahṭhim cun malte thil siat deuh khal le kan thleng thei si lo maw? TV siat, phone siat tla hi cu rei hman um thei lo si, lei voh voh mai si lo maw? Phone hi fiang bik mai. Model thar suak nei deuh cun thleng rero si. Kawlram ah a har zet si. Cumi lei thei ding, hnaṭuan ding a um lo. Hna an ṭuan hmanah nikhat 8000, 10000 taman minung si. Cawsa voksa kg 1, 10000, 9000, 8000, 10000 si. Ngaihnak um lo. Ani cu cuai maw? Kg cu si deuh lo. Khati vek si tiah Mali le Kawlram hman hi a tan aw zet. Cun ramdang kan thleng ding, Australia maw, US maw, a ṭha sinsin. Malaysia hman hi kan nuam, a inn kan nuam kan ti nain US thawi tahṭhim cun in zaangfak lai tu US thleng pawl in. Malaysia hi ka mang a bang. Hi bak bak thaw um sawm kan ti men ding. US thleng pawl in in saher hai zet si. Ram ṭha thleng. Cule ram ṭha thlen cu ziang si, zin tuah ti vek khal le mai tuah ṭul lo, Kawlram ah cu ka mang ringring, zin siat khal le khawtlang an au ih, cumi ni hlanah lengzin burh ding ti, burh lo kha cawh kuan bet si cu. Lengzin ṭhen kan burh ih motor ai a rial pet thluh ih zin kap ah an bung lala. A ṭha cuang lo kha kha zin burh rero tu Malaysia zoh awla Malaysia men hman hi zan kan ittha sung an rak tuah dut do men. Sui khualipi zikzik in maw? An tuahmi pawl tla hi cu kan san sung hmanah kan hlawh hman in an lilawm pakhat tuahmi hman kan hlawh in lei thei lo ding. An kungtara tuahmi pawl tla khi hnget ṭepṭep. Ti thim hrawng ta han thlen zik zawng hrawng tla siat leuhleuh, sebing nor, lilawn ah puna, a buaithlak ngaingai. Poisa vek le mi an rak kauh ṭenṭen, hri vek an dir, hnok ngaingai si. Ram ṭha cun kha vek kha khawtlang si lo, a cozah in a tuah thluh mai, sizung a tuah thluh, insurance ziangkim an nei thluh, dam lo khalah poisa neih ciamco, khawl ciamco ṭul lo. Kawlram ah cun poisa kan khawl ciamco, dam lo cak khai um pangah kan ti, kan hmang siang lo. Ṭawl ṭenṭen in biang pop zekin kan ren aw ṭenṭen thluh, rawl khal ei siang loin nikhat ah voikhat lawng rawl i si lo maw? Sumpai khawl ṭenṭo si. Ziangahtile dam lo tikah sikhan piahnak, sizung piahnak a ting a tel in a cem. Ramdang ah cu ṭul lem lo ho khaw. Cozah a rammi tu Malaysia pawl tla zoh la, 100 lai kan thun lai nih fang 3 ti vek, 20 ti vek, 30 ti vek si. Operation khal len nih tam cem lo, a 100 hrawng in an ṭha thiam mai. Ramdang mi kan si ruah 5000, 6000, 10000 lai in lamennak. Ram ṭha cu khatin cozah ziangkim kha an theih tham lo in tax a lai, cui tax ihsin an ṭulmi ziangkim tlawng khal le free si. College, university cin lo cu. US khalah tlawng hi kum 16 tiang minung cun kai tengteng ding si, kai lo ngah lo. Kawlram ah cu ziang si, tlawng nun harsa ih tlawng kai duh zet nai tlawng thlah thei lo tampi an um. Ramdang US ah cu kum 16 an kim hlan, an kim hlan ih tlawng kai lo um si le nu le pa kha zizu sawn si. Okay. Cumi kha malte ram ṭha le ṭha lo cipciar rel le a sau vivo ding, kan caan tla in la tam sawn ding ih, cu te kha sisehla a tan aw zet. Asinain leitlun ahcun ziangtluk ram a ṭha a cangkang a si khal le a famkim ngaingai um thei lo. An zalen meithal ve an rak nei, nauhak kum 3 in pa kap that ti vek. Si lo maw? Facebook ah nan zoh ding, Australia, US ramdang thlengmi khal sizung ah ṭah aw rero, thihnak a um thotho. Leitlun ah kanmah le tlintawk in ram ṭha feh dingin, hmun cangkang feh ding kan zuam ko ding. Asinain kan thinlung ih kan tumtah sawnmi le kan beisei sawnmi, kan ngai sawnmi ding kha cu thih hnu ram ih kan thlennak ding hmun kha a rak thupi sawn. Leitlun kan ram pawl kha ka ngainep lo, a thupi tuk. Kan zuam ding, UN tla tuah ding si. Si lo maw? Ram thumnak khal tlawng ṭha ṭha kai dingin Australia, US scholarship, study, further study pawl kan tuah ko ding. Asinain cumi kha number one a si lo. Cumi tuah cingin number one ih kan ret dingmi cu ram ṭha sawn, thihnak um nawn lonak hmun, ṭahnak um nawn lonak hmun, natnak um nawn lonak hmun, ziangkim a famkimnak hmun, cumi hmun kha kumkhua catuan ih kan thlennak ding si. Cumi hrangih kan timlam ih cumi ngai ih kan um duahdo ding kha a rak si sawn. Kan Baibal sungah hin a mak ngaingai, Pathian mi pohpoh hin thih hnu nun hi an ngai thupi thluh. Mak ka ti zet. David pakhatnak kan zoh ding tahṭhimnak ah, David in hitihin a dam lai keukeu nain thih hnunun ih a thlennak ding le cuih nun neitu Pathian ngai duahdo in hitihin hla a rak phuah. Saam 42 cang 1-nak le cang 2-nak ka rak siar ding. Zukneng in zotidai a ngai duahdo vekin, maw Pathian, nangmah cu ka lo ngai a si. Maw Pathian, a nungmi Pathian, ka nunnak in nangmah cu tidai bangin a lo hal a si. Himi te ah, ziangtikah so na hnen ka thlen ih na mithmai ka hmuh ding khami te zawn kha, ziangtikah ha Pathian hnen an thlen ding, cumi cu thih hnunun si. Pathian mithmai Bible ah Johan bung 1 cang 18-nak ah zohman in Pathian an hmu dah lo ti si. Thukham hlun ahcun Pathian hmu nung an um lo ti si. Thukham hlun an ruahnak rengreng ah, curuangah Pathian hmuh timi cu thih ih Pathian ton ding kha si. Curuangah Pathian ih a ngai in an ngai duahdo. Asinain David ih siangpahrang ho khaw, family man, nupi pasal, pasal cu nei lo maw, sorry, nupi a nei, fate tampi a nei si lo maw, hnaṭuan tampi a nei, ralkap a si, hnaṭuan tam zet. Cumi hmuahhmuah tuah phah cingin Pathian a ngai duahdo ih thih hnunun ding kha a ruat tengteng si. Tuihsun ah ka busy kan ti hi cu kan theih lo ruangah men si. Zu en thawn ka run tahṭhim ding a vung remcang ih, tu zu en nei le nei lo kan um. Zu en nei kha hna kan ṭuan ve thotho, kan khawm ve thotho, hla kan sak ve thotho. Asinain zu en nei lo kha cu, tiang si, hna an ṭuan ve nain an danglam awknak kha zu en an nei lo. A tlangpi thu in ziang ruangah zu en tampi an nei lo ti le, a tikcu lai ra thleng kan ti ke maw? Thleng cio cio ah hrekkhat cun an rak siauh lo ruangah a si. Apply an rak tuah lo ruangah 2013 cin kha kan rel lo ding. 8, 9, 10, 11 tiang hrawng kan rel ding ih, khami lai ah cu a dil pohpoh, a siauh pohpoh, apply tuah pohpoh in zu en khan ngah. Hrekkhat cun ngaihsak lo. Cumi lakah hrekkhat cun hnaṭuan phah tho in, boss kuttangah um phah tho in, man lo cing tho in zu en appointment an rak la ih, khai appointment kha lo theih lo in an rak feh tengteng ih, card an rak ngah, an rak register, zu en minung ah an cang. Cule an hnaṭuan cun ṭuan thotho. Off day vek thaw tla an thleng. Zu en ah kha ti ra tampi an um. An danglamnak cu hrekkhat cun caan ṭha an nei nain an la lo, ngaihsak lo, an buaipi lem lo, an sual sual lo ka ti lo maw, khami kha cu. Nain hrekkhat cun an man lo zat cingin caan an rak pe ih, a tikcu lai ah, a ol lai ah an rak la ngah. Hna an ṭuan veve, asinain an fehnak kha cu bang aw nawn lo si. Ka hnaṭuanpi si, reipi ka ṭuanpi si, an zu en rak luh lai ah kei ka rak ngaihsak lo ih, tu ani US thleng ih mawṭaw mawng rero zo ti tampi an um si. Leh hnuah an sir aw. Cumi hman ih leitlun hi a siat theimi, a famkim lomi, thihnak um lai, natnak um lai, ṭhenawknak um lai, ṭihnung phunzakip um lai. Cumi hmanah an thlennak a vung tan awk tikah hi an uisal zet si, an caan ṭha neihmi kha, an rak hman lomi kha. Mali ka rak tlai tuk ti vek maw? Nain hrekkhat cu tlunta rori duh ih cinat khal an um. Cumi pawl cu thuran va sisehla. Curuangah leitlun dan hmanah hin hi a caan te um ziangkim kha kannih khal hi leitlun ah hi zu en khal tuah tho, ramdang feh ding khal tawlrel phah tho si in kan thih hnunun ih kan thlennak ding ram ṭha sawn ih kan ngai ih, kan buaipit a thupi zet si. Ka run siar peh ding, Saam 23 cang 6-nak ah David in van a ngainak, ka nun sung hmuahhmuah ah ṭhatnak le duhdawtnak cun pelh loin i thlun ringring ding. Cule a netabik te ah Bawipa ih inn ah kumkhua in ka um ding. Saam 23 cang 6-nak a netabiknak kha an rak caak bikmi cu Bawipa ih inn ih kumkhua ih um ding si. Kumkhua an rak ti. Curuangah hitin ka vun rel ding. Thih hnunun ih van sui khualipi catuan ih ram ṭha bik hmun ih kan thlennak dingah cun Pathian duhduahdo a ṭul si. Ka piangthar, teti ka khan ti men pawl khan an thleng lo ding. Tuihsun ah ka lo sim duh. Pathian na duhduahdo, van na ngai duahdo, Nangmah na dam, hna na ṭuan phah, shopping mall na feh phah, a phunphun ah ziangkim na tuah phah cingin van na ngai duah do ih van sui khualipi thlen le amah Pathian na mit rori hmuh ding na cak duah do lo a si ahcun na thih hnuah a hnen na thleng lo ding. Bible ah um ho khaw. Kannih cu van kai kan ti olsam tuk. Van kai hi cutin olsam lo. A duh taktak, a nei taktak, a buaipi taktak, a vei taktak pawl lawng an ngahmi si. Pathian min thangṭhat um seh. Tui kannih feh tum dan cu a ngah lo. Easy going, easy believism. Jesuh na zum maw zum, van na kai ding. Nunah le duhnak um lo, halnak um lo, Bible siar dah lo, thlacam dah lo, fial cop ih tuah, nor cop ih tuah, midang hmasawng ih khawm, hruaitu si ruang ih khawm men, nun ngaingai halnak, van ngainak, lunglennak, Pathian hmuh duhnak, caknak, thih hnu nun lam ih ruahsannak ret lomi kha van kai lo ding mi zia an si. Matthai 7 sungah 22, 23, 24 sungah, "Ka Pa, ka Pa," titu hmuah van an kai lo ding. Ziangah vancung ih um ka Pa ih duhnak an tuah lo a ti. Pa ih duhnak tuah cu Jesuh Khrih naih kha si. Jesuh Khrih vek ih nun si. Piangthar hi Pathian in rundamnak tla hi maw, zo vek pawl pe ti, ziangah a tumtahmi bik ti si le, mi hmuahhmuah van kan kai thluh hngal ding ih si lo ho khaw. A fapa vek kan si ding. Rom 8:28, 29, 30 khi siar aw. Pathian in rundamnak san a tumtahmi bik tla, he Ezra thawng van umnak dingah cumi hrang rori a hawk, Jesuh ka lo pe ti si lo. Jesuh vek ka si ding kha Pathian ih duhmi si. Curuangah piangthar men tla hi a tawk lo. Fate ciocio ah ka lo ruah ding. Fate ciocio ah nu le pa in in duhdan cu bang a thluh e. Kamah unau ka tahṭhim ding ih, tahṭhimnak men. Unau thum kan si. Kei a lai. Palai sia le lo ram sia an ti ṭheu ih nuam lo zet. A siatnak te ka thei cuang si lo. Ka rel duh cu ka nun in duhdan a bang a thluh. Asinain kan nuncan ziaza lawngte cu fel dingin duh si. A fa kan si in duh thluh, asinain ka nu ih duhmi cu zu in lo, kuak fawp lo, Pathian ngaihsak, Pathian thu ih nung thianghlim te ih um ding kha, felfai te ih um ding, mahte to deuh lo ding, cumi kha in duhmi si. Asinain unau thum lakah zur in ṭha te ih um lo, khualakah mi tibuai, nu le tibuai, vok ar, suasam, khualak khalah sual aw ti le cumi si ringring kha nu cun a fa sinah a duh ko nain a ziaza kha a duh lo, a parah cu lungawi lo si. Cuvekin Pathian in rundam a fate si cu in duh thluh nain fate si men ah khan a duh tawk lo ih kan nuncan ziaza in Pathian fate cu Pathian fate vek ih nung ding kan si kha Pathian in a duh. Cucu kan zohṭhim dingmi cu Jesuh Khrih kha si. Curuangah Jesuh Khrih kha fa upa bik kan zohṭhim ding ih Pathian ih goal in retsakmi si. Jesuh vek ih ṭhanglian ding, Jesuh vek ih pitling ding, Jesuh vek ih nung ding, Jesuh vek ih thianhlimnak dawi ding kha amah vek cun kan famkim lo ding. Asinain cumi lam dawi ih feh ding kha kan si. Ka pianthar tak ah a tawk ti men ih duhduh ih zu in khal le nomawk lonak nei cuang hlah. Thlakhat sung lai khawm lo khal le nomawknak nei cuang hlah. Bible siar dah lo, a kumkum ih Bible siar dah lo khal le nom lonak um cuang hlah. Cuti hahdam tak um pawl cu an piangthar taktak lo. Piangthar sual an tlu thei maw? Tlu thei. Kan famkim maw? Famkim lo. Peter nun kha zoh aw. Jesuh a phatsan ih a danglamnak cu Jesuh a neih zo ruangah a phatsan men ka thei lo ti a phatsan men kha na a ti tuk, a ṭap duahdo si. Pacang rori. Tu kannih cu kan nun a tampi sawn cu kan pianthar ngaingai lo ruangah mi hmuh phangfang men in kan thup aw. Mi hmuh lo ih beer kan lei ngah le, ka lei ngah in hmu lo. In hmu ding hmang ko ti in hmu lo. Kan hna ngam men cu maw? Jesuh na nei lo. Na nunah Pathian a um lo. Piangthar cu nun ngaingai Jesuh nei taktak cu ṭong a hluai, a hleifuan men hmanah sunvu um nuam lo ho khaw. Ka rak ṭong pang va poi ve. Meeting khalah kan thin a vung sa phut. Kan ṭong a vung luan hmanah meeting ṭheh cun kan dai. kan ning a zak si. Uizun fik vekin kan com ngul ngau si maw? Na kan ti, poi kan ti, rem thei sal sehla rem kan duh. Ka ṭong a va mawi lo ve, ka umdan va mawi lo ve. Ziah sawkhat ih ka thin a sat phutpi, piangthar umdan ding si aw lo ti, kanmah le kanmah kan fih aw mai. Si lo maw? Cucu kha na sungah a nung a um, Pathian fate na si. Cuvekin piangthar taktak cun sual a tuah pang hmanah amah ah nomawk lonak, amah ah har tinak, beidonnak a um. Curuangah piangthar ciocio, zumlotu thawn danglamnak cu, zumlotu piangthar lo nun ih Jesuh nei lotu cun sual a tuah khal le mi an hmuh lo cun a nuam aw mai. Sangka khar ding ih nuam takin zu in thei ding, duhduh tuah thei ding, phone duhduh kor hruh lo pawl a zoh thei ding, a nuam aw ding. Mi in hmuh lawngah, "Ai, in hmuh va poi ve, a ningzak thlak ve," ti ding. Nain piangthar taktak cu khavek a tuah ve ko ding, tahṭhimnak ah. Asinain a nun cu a ngui a cau ding si, a rum a car ding si, beidong ding ih nomawknak taktak kha leitlun thil ah a hmu nawn lo ding. Curuangah leitlun ih zaangfah thlak um tak mi zia ah a cang, zumtu daithlang, zumtu tisa mi kha. A nun a diriam lo, leitlun ah a nuam ngaingai lo, rualpi hni, malte hni sinain a vung rei khai thil ah a nuam lo, Pathian lamah le kir laklawh lo, nun awlok-song in um. Cumi kha piangthar mi zia si. Nain cu ai Pathian in duhmi cu cuvek menmen ih cau menmen ih um lo ih sual ih kaih tangmi si lo ih sual neh nun kan neih ding kha, Jesuh Khrih vek ih kan rung pitlin ding kha Pathian in duhsakmi cu si. Curuangah van ngainak, vanlam ruahsannak, thih hnu nun ruahsannak nei a nungtu duahdo pawl hi van thleng ding taktak, Pathian fate taktak an si. Curuangah tuih kan umdan tlangpi thu hi a cipciar cu kan sitsi aw man lo nain, asinain kan nun in Pathian a ngai duahdo lo a si ahcun Baibal sungah van kai ding Pathian ngai duahdo lo zohman ka thei lo. Nan siar ding, nan hmu ding, tu Sam a tam tuk nain ka run lut man nawn lo. Maw, Sam sung vial David, cun Moses, a Baibal siarmi Moses pawl tla hi thih hnu nun rang rori an nunnak an thap si. Ziangruangah tile thih hnu nun an neih ruangah si. Pathian an neih ruangah si. Kannih cu ṭuanvo pek men ih ṭuan luanglang si lo maw? Kan nun khal ih hal lem lo. Kha kha kan neih taktak lo ruangah. Kan neih taktak lo ruangah kei ka lo ti mai. Kan check awknak dingah a zum khal ka zum. Cumi kha Baibal ka siar ah a ngai lo an um lo. Ka run siar ding, Sia Hre Kio version in Moses cu a hung upat hnuah Baibal hrekkhat ahcun a kum a kim tikah, a lung a fim tikah a ti. Izipt siangpahrang fanu ih fapa ti ih kawh a duh lonak cu a zumnak ruangah a si. Caan tawite sung sualnak sungah nunnuam ih um hnakin Pathian minung pawl thawn harsatnak tuar a hril sawn. Leitlun nomnak hi caan tawite sung a si timi Moses in a thei. A lung a hung fim ih, a kum a hung kim ih, kum 18 tang kha kum kim lo kan timi si. Tulai san ah Israel pawl san lai cu nih nauhak timi kha kum 20 a ziang va si khal le, a nu in a nauhak lai cun a kaihruai ko, Hebru mi na si, Pathian nung biami na si, si lo maw? Pawhte a fawh phan a zirh rero ko nain, cumi in Moses ih a hmailam nun ding sungphiatchiat a tuah lo. A nu in a zirh thei lai a zirh ding, curuangah hinah zirh ding tampi kan nei. Nu le pa khal in kan fate hi kan kut hnuai, an kum a kim hlan sung hi cu kaihruai thei tawk kan kaihruai ding. Asinain an lung a fim tikah anmah ten sungphiatchiat an tuah ding. An thih hnu nun hrang kha anmah ten thutluknak an tuah ding. Nu le pa ih hruai cop men ih van kai theih lo. Hami kha si, a lung a fim ih a kum a hung kim ih a timi kha, a upat hnuah a timi kha. Curuangah, cuti ruangah nauhak lai si kaihhruai cu ṭul rori, asinain na kaihhruai men lawng khan van kainak a si hrih lo. Cumi in Pathian nung a um, thih hnu nun a um, misual kan si, lei le van sersiamtu Pathian nung a um, maw, thim le eng a um, thihnak nunnak a um, vanram a um, hell ram a um timi pawl kha nu le pa in kan kaihruai ding. Kan ti rero ṭheu, tuiṭum crusade khalah kan lan a zet ih, beksam khal thim mai ding, dirh mai ding. Si lo maw? Kei tla in phih ngun tuk ih, tu Samuel sa tawite ka rak met ding nain. phim awk ding, thawi awk ding, funghreu khal i thawi mai ding. Thufim sungah na fate kha funghreu in thawi awla thihnak hell ihsin na run ngah ding a ti. Na vuah ruangah thi cuang lo ding. Thi ding kan thawi lo pi. Rim ding si kan thawi. Cangkannak ram kan thleng i fate lu laih tuk pawl tla kha kan fate kha hell ram ah kan kuat sawn si. An nauhak lai kan kaihruai ding. Kum an kim tiang thawi seh. Kan tlangval tiang si maw, kan nun in dawi dur do kan tlan rero nu ṭin. A zik te nun thawi ngah hmanh na thei tuk tawk si lo maw? Kan rak kham aw ṭheu, kei thawi le kut i ti kham hmang zet cu kut i thling liar liar ṭheu si, tlawngkai ning zak thei nasa. In rak thawi nasa, kan kum kim tiang hmanh ah in thawi ding. Cumi kha nu le pa nauhak lai si, zirh ding rori hrekkhat zirh lo i, fate kaihruai lo i kan um a si le, an thih le kan sir aw leh ding. Ziangah so Pathian thu ka rak sim lo, ziangah so ka rak kaihruai lo, a pian te a piangthar kei maw ti si. Tu ka u ka vun rel ding, midang tampi ṭul lo, ka u tla, a fapate kum 13 ah a thi, ruah lo pin a thi, tidai ah a tla. Nai 6 sung lai a ruang an hmu thei lo. Ka u Zau thawn kan biak awkah a piangthar kei maw aw a ti. Asinain a ruang ni ah, an vui ni ah tampi an rai, an Sunday school saya sayamah pawl tla an rai. An Sunday school saya in a fapa Van Cin Lian cu anih a thusuhmi hi a mak thei tuk. Vancung ram kan thlen ah hin hla kan sak ringring ding maw si ti vek pawl. A thusuhmi pawl hi van cu thleng ko ding an ti, cu vek hrawng khan an hna ngam si. Cun amah in an tlawng ah assignment an rak nganmi ah a hmin sullam a nganmi pawl Van Cin Lian, van timi cu Pathian i sersiammi thih hnu kan thlennak ding van sui khualipi mit i hmuh lomi si. Maw, lian timi cu Pathian fa kan lian ti pawl, cui nun neitu cu milian an si ti vek pawl. A ngan dan tete khan hihi cu kum 13 mi si ko nain a piangthar ko ding, a fiang ko sisi ti hrawnghrang kha si. Cule pakhat in a rel lehmi cu LCF ah Malaysia um lai ah nauhak crusade a rak kai ngah i khan ah a piangthar te ti tla khan si titu um in cumi cia in ka u Zau a mitthli a hnul thei si. Hna ngam. Malaysia a rak buai ve zet hna ṭuan. Innsang ṭul ah a vak rero. Fale khan mah te an rak tlang ve rero si. Unau cumi kha keimah ka u rori dinhmun in ka lo sim duh. Kan fate hi kan kaihruai ko. Curuang si LCF tla a ṭha tuk, Pathian thu kan zirh awk, nauhak crusade kan neihmi pawl tla a ṭha tuk. Kan tuah deuh deuh ding. Thla kan cam ding tu khawm tla hi kei khawm lanta dingin Pathian hnenah thla ka cam, zarhpi khal khawm thei dingin. Pathian hna ṭuan cun Mali cozah thuneitu pa kha pak fefe in tuah ding i, nat kai rero khal le kha no lockdown ti rero men ding, no MCO ti rero men ding. Kha kha thil dang ruang si lo, kan thlacam ruang si. Thla kan cam deuh deuh ko uh, kan khawm deuh deuh ding, kan pe aw deuh deuh ding, kan fale khal kan hruai ding. An nauhak lai lawng khaw na hruai thei, na upa cu nangmah han lo then duar do men ding. Na ṭap le rero ding, sian ri ti lo lo ṭheu kha. A thupi tuk, kan kaihruai thei lai kan kaihruai ding. Kan kut tang um lai kan kaihruai ding. Pacan hnuah a ngah nawn lo, an upat hnuah a ngah nawn lo. Curuangah Pathian thu ah kan zirh aw ding, kan nun caan a tawi tuk. Thih hnu nun ah kan fale an tel ngahnak dingah, ram ṭha sawn an tel ngahnak ding hrangah. Curuangah Pathian duh, Pathian hiarhal, kanmah nu le pa rori khal kei hi Pathian ka duh duah do maw aw ti kan check awk a ṭul. Kan duh duah do maw? Caan awl kan neih vete kan tuah cak bikmi ziang ha si? Hnaṭuan hlah uh ka lo ti lo, vak hlah uh ka lo ti lo, nan vak ko ding. Nan man, kan man vete kan duh duah domi. Kei ka man veten ka tuahmi cu thil dang si lo hawk ko. Family time cu um ko e. Nu saya pawl si lo maw? Pathian thu ah Bible ah kan lut si, kan study. Cucu kanmah hrangah si. Tu kei ka lo zirh mer mi hi larnak men si lo hawk ko. Keimah hrangah ka study, ka hlawk, thazaang ka ngahmi kha ka lo share sal. Tu sermon ka timlam lai ah LCM member hrangah cumi pawl hrangah ti kha si lo, keimah hrang si. Keimah thazaang ka ngahmi kha ka lo share. Cucu ti awkter si lo. Thungai kan nunnak in Pathian halnak, duhnak kan neih ding kha thupi. Pathian a duh lomi pawl van kai an um lo. Van kai lo pawl khi zoh awla Pathian duh lo lawlawng. Pathian lam ning, Pathian hmai phunciar, khawm paih lo, si lo maw, biaknak lam ngaihsak lo pawl khi hell ram tla pawl mizia si. Curuangah Moses cu a lung a fim, a vun ruat tikah ziang si, caan rei lo te sung sual nomnak hnak ai in ziang si, Pathian mi pawl thawi harsatnak tuar a hril sawn a ti. Curuangah harnak na hril sawn maw? Harnak na hril sawn lo si le thih hnu nun cu tiaurimen na theihnak nun ah na nei lo tinak si. Hril sawn a ṭul, theih men a si lo. Moses cun a hril sawn a ti. Unau, kan hril sawnmi ziang ha a si? Degree ngah men tla si lo hau khaw. Bible tlawng kai hrekah cu degree ngah kan rualpi um si, kan kai lai kum 7 kan kai tlang. Amah hi Pentecostal si. Doctrine tla cu fundamental doctrine pom i pom lo. Sinain oral test ah cu fundamental doctrine in rel thluh. Kannih le kan thei, ziangah so fundamental len a si lo, doctrine len a pom lo, ziangah so hitawk fundamental tlawng in na rak kai kan ti, kan sut. A hmin kan sal ngah pang zek ka thei, ka mang lai. Tula cu online si rak ngai ngah pang ding i mi thinheng tla ṭha lo ding i a timi cu ziang si, degree ka duh si, doctrine cu kei ka buai lo a ti. Amah doctrine kha pom tho sin fundamental degree ngah. Curuangah tlawngkai men tla hi piangthar a si lo. Hrekkhat cu degree ngah men an duh. Hrekkhat cu mi upatmi si an duh. Hrekkhat cu ziang si, mithmai ṭha ngah an duh, doctor sangsang kai. Nun nih kawlawng viar viar um thei si. Cu Bible tlawngkai paoh tla hi upat ding si lo. An nun nan zoh ding, Jesuh Khrih thawn an mi lawm maw? Pathian thu a pai maw? Si lo maw? Degree, PhD ti paohpaoh hi maw? Huaha lo tla tampi um hau khaw. Huaha lo cu ziang ha si ka thei lo. Na a sal a diriam um em? Huaha lo tampi um. Pathian nei taktak nun i mi cawm an um. Tlawngkai hmuahhmuah tla hmuhsuam nun cu si cuang lo, ngainep nun si lo. Kan thliarhran thiam a ṭul. Cu Moses cu a nun a lungkim, a kum a kim tikah a ruat i Egypt nomnak, Egypt kha khami lai a san lah cun tui American vek si mai, vantang ah cu nuam bik si, a nom dan ding cu. Tui kannih khawvel kan cen ti tla cu kan cen lo tuk. Mah tu tiang hi Malaysia ka duhmi thil ka lei thei hrih lo. Nan si ve ko ding ka zum, a tam sawn cu nan zate cu nan si lo ding i, kor lei kha le duhmi zo zo zo, price tag zo i, na lungyawk ah ngah zik. Paisa bawm ah ziangzat ka pai ti le thei aw cu maw? Ziangzat ka lak kha, innsang ah kan ṭulmi thei. Duhmi kan lei ngam lo pi. Leitlun kan cen lo nasa. Mi zun in hmanah, zu lam kha cu rel tam lo ding i, zu man khung tampi um. Kannih cu fang li nga biar ti vek hrawng si. Duh tawk a tel ve zo. Kan cen lo lawlaw, leitlun cu kan cen lo lawlaw. Moses i a cenmi hi cu a turu tuk, Egypt nomnak si. Ei in phunphun ei thei. Nunau maw, nupa sualnak duh tawk cen thei si. Tu kannih tla cen ding bang ta sehla, zarh khat hman daih lo ding hau khaw aw, van ngui thawn kaih lo ding. Man khung hman kan ti thei, a tar a ṭawt ti hnal ni hrawng si ding. An sa ka thei ṭheu, 30 an ti ṭheu kha. 30 man hrawng si ding. Ngaihnak um lo. Kan cen lo tuk. Pathian kan hei lo betbet lai lai. Cu Moses i a caanmi hi a nasa tuk. Messiah hrangah nautat tuar cu Egypt ram sung i lennak hmuahhmuah hnakin a man sawn tiin a ruat. Ziangahtile a hmuitinmi cu hmailam i ngah dingmi tuarman laksawng a si. Moses cu Egypt ram siangpahrang thinhengnak hman ṭih loin Egypt ram a tlansan ngamnak cu a zumnak ruangah a si. Hmuh a theih lomi Pathian hmu vekin a zum i a kir duh hrimhrim nawn lo a ti. Cumi hau khaw, ziangruangah so kan piangthar ka ti tetti kan khaan i thlakhat ruangah a zu hai khat vek i kan tlak kuar ko, na hmu taktak lo. Ka lo ti ngam mai. Kei ka hmu taktak i ka bang si. Zu ka rak in ve hau khaw, nan zum lo men ding ai. Zu ka rak in ve dah si, phatawk ngah lo hi na. Siamah Bikal Thawngte kan khuami si, kawhhran khat kan si, in thei tuk. Khuambawi vengah ka rak lar ve zet. Sinan zu in lam, sual lam maw? Kha lam kha rel tam ci lo, CBA, NA pawl in a awi lo. Pianthar hlan thu la kha rel tam tuk lo ding an ti. Ka kha ṭha lem lo an ti. Cu ka rel tam duh lo. Thu ka lung i. Nan Tleirawl felfai zawn lung cu ka rak si vak ve lo. Kuak tla ka rak fawp ai kun rel lala ai. Kunya tla a ra mi bo. Kan inn thilri lak tla ka hmang. Mai ta si pam ka ti maw? Mawi lo zet na. Kirik za. Fangfai tla ka rak ru ṭheu si. Ka rel vivo men ding. I a pheh thei lo. Kan hmuan thlang cia, kan hmuan sak cia lal si. Cu zu in duh ah cu a thup ten ka nu lei khawm sungah ka va khawm ve i ka nu in hmuh maw ti hrawng ka nu in khawm, ka nu cu hna ngam cu maw, cun khawm lai a tlung, zaha sermon, zaha chairman ti kha by heart ka lo zir cu si lo aw, khami vang lai a rak um. Cun ka vung tlung i, cawlhni sung khawm ah cu kan fangfai maw, fang dip maw, ka rak pu ve zu in ding rualpi do duh ah. Kan hmuansak cia a hi lamte kha pawngnak inn si cu. Cucu kha zohman um lo ding e ti pu ṭui ṭo i kan khualalpa kha rak dai leng. A ngelcel a khawm lo maw si ni te inn hmuh ngah cu maw? Rel duhsan cu khavek ka si. Asinain ka piang thar i pup ka thlah thluh. Zu khal ka thlah, fial ka ṭul lo, kunya khal ka thlah. Atu i ka thlah thei lomi cu thintawi phah phah, ziangmaw caan i, ngaih lomi rel phah phah maw? Vuivai cu khami cu ka duh lo zat nain a um ve rero. Kha kha ka zuam rero. Asinain hmuh theih thil pohpoh cu ka thlah. Kuak ban tla hi a har ti hlah uh. Hrekkhat in nan rel thawm ka thei, anmah in fawp lo ruangah ka fawp tuk. Bup ka thlah thei si. Ka thlah thei aw khaw. A har lo. Har ṭungṭo ve nan ti kha nan pianthar taktak lo ruangah. Curuangah sual kan lak serious a ṭul. Sualnak kha thlah, theihmi kha thlah vivo si mei. Tu khal hi famkim tinak si lo. Famkimnak dawi in feh vivo si. Van kan thlen hlan tiang. Kha kha piangthar taktak mi zia ho khaw. Famkimnak dawi tum cuang lo. Sualnak kha le, ahi cu vanram thawn sain lopi, thlarau thawn sain lopi ti rero pawl kha nun na nei lo i Khristian na si ruangah a ṭha lo ti na thei men fangfang si. Na nun ah Khrih um lo. Na nun ah Khrih um ahcun a ṭha lomi kha a lo hlontir vivo ding si. Na hlon vivo ding si. Ṭongsia khal hlon vivo, ziaza khal rem aw vivo si. Curuangah nikum i Ezra Thawng le tuikum Ezra Thawng kha a dang vivo ding si. Kum dang i mi rel paih zet kha tuikum ahcun a reh vivo ding. A rel lai thotho, na a reh vivo ding. Reh vivo ding kha si. Curuangah van kai ding ka hmuhmi pawl, Baibal sung kan hmuhmi pawl hi sualnak nomnak an tan viarviar thei si. Kannih tansanmi tla cu nep tuk, kuak zial khat ti vek tan thei lo tla cu a nep tuk. Moses i a tansanmi pawl hi a ropi tuk, siangpahrang dinhmun a tansan, ram, Izipt ram lennak hmuahhmuah a tansan, Izipt ram sunlawinak thil pathum a tansanmi a ropi tuk ho khaw. Position si siangpahrang cu. Next in line si Moses kha siangpahrang ṭuan ding a si. Na Baibal ah Faro i fanu i fapa umzia cu siangpahrang ṭuan dingah amah kha Izipt dan hrimhrim in a tling verver tinak si. Cule thuanthu lam cipciar in zoh sile amah lo ṭuan ding an um lo khanah. Asinain Izipt i um a ṭul. Izipt nundan nun ṭul. Cule khami kha rei lo te hrang lawng si ti a thei Moses in. Curuangah theih fengmi kha a zum si. Curuangah a thei fiang i hmaisa cuihsin a zum, a zummi kha Mirang in act on it, a tuah cih. Tu kannih cu kan thei i kan zum i kan tuah lo. Kha kha rundamnak a tling lo. Rundamnak a tling lo, ka lo sim sal ding. Na thei i theih feng a ṭul, na thei fiang ding, na zum a si ahcun na tuah cih ding si. Moses kha a theih vial, a zum vial ah tawp sehla kumkhua nunnak a co lo ding. Cu a hmuhmi, a theihmi, a tak i a tuahmi cu siangpahrang dinhmun a tlansan, siangpahrang ṭha sawn a hmuh ruangah. Cun ram, Izipt ram khami ah cu a kau zet si, khami la a sang bik si. Izipt lennak ram hmuahhmuah mai ta ding si. Cumi a tlansan, ziang ruangah? Ram ṭha sawn a beisei ruangah. Ram ṭha sawn a hmuh ruangah a tan ngam. Tlansan mi kan neih ṭul, netabik ah ropi sunlawinak, Egypt siangpahrang si ding le Egypt ih hruaitu milar si ding cu ziangtluk sunglawi ding. Tuihsun ah tam takin larnak sunlawinak si cun Pathian kan tlansan sawn riangri si lo sawm. Linglet in neihnak ding si ahcun khawm man lo khopkhop in, thlarau lam ngaihsak man lo khopkhop in, lennak leiram hawl ah kan tlan sawn si lo sawm. Kannih cu a linglet in kan kaa cun van kan ngai duhdauh ih kan nun cun lei thilri kha ngah ding a dawi si. Curuangah ram thumnak thleng kan sal rero ṭheu, an zate cun si lo. Khawm man nawn lo, Pathian ngaihsak nawn lo, innsang ah Bawipa ti khal um nawn lo, han rialrial sinain leitlun lennak ih ben rero mi tu hi a tam vivo si. Khawm paih nawn lo, sumpai dawi, lennak dawi, leitlun hlawn thil dawi, Moses ih a tansanmi kha dawi rero sawn tampi um a vivo. Moses cun cumi pawl hi a tansan. Cule hinah hin Baibal sungah a ruat ih Egypt lennak, ropi sunlawinak pawl, cumi a hnak ai in a ra dingmi, a co dingmi laksawng kha ṭha sawn ah a ruat a ti. Curuangah a ruat timi himi hi a ṭong hram lamah, a Hebru ṭong hram lamah a thiam pawl ih an hrilhfiah dan ahcun ziang si ti le himi olpak men si lo. Moses in Egypt maw Pathian hnak a hril ding? Egypt nomnak maw Pathian mi pawl thawn harsatnak hnak a hril ding? Egypt sunlawinak laksawng maw a ra lai dingmi Pathian ih tiamkammi ropi sunlawinak laksawng ha ti kha nuam naiten a ruat setset ta ti si. Kannih vek ih vikvak ti, phur ih kha ti lawk mai si lo. Khatawk ih ruat timi Baibal ah khan kan siarmi ah khan a um. A ruat setset ta, Egypt cu hi tluk si khawh, cuai a khai ta, nelrawn ramcar um ding cu cuvek si khawh, Khrih hrang ih tuar ding cuvek si khawh. A ruat setset hnuah, ok, tu cu Pathian hrangah ka nung sawn ding. Anih, kei cun hinah duhhril theinak ka nei. Nain ka duhhrilnak in Pathian hrangah harsat ka hril sawn ding. Pathian hrangah nomnak, Egypt nomnak kha ka tan sawn ding tiin thutluknak kha a ruat fel neknek hnuah ni ziat lai ha si ding. Anih Judah pawl, Israel pawl hnam dan rengreng hi vikvak tiin thutluknak an tuah mai lo. Solomon ih fapa tla kha Israel hruaitu pawl an ra ih, na pa ih siah in pekmi hi a rit tuk, in zangter hram awla cule kan lo rian ding an ti. Ni thum hnuah ra uh a ti, a fim dan kha. Ni thum kha ruahnak caan pe. Asinain kum nauhak amai hri pawl ruahnak a lak ruangah a cang fuh lo. Asinain ni thum hnuah ra uh timi kha cu ti fuh zet si. Ruat ta setset hnuah Moses in Pathian a hril sawn. Kan Baibal cang siarmi ah khan Khrih an hmuhsuamnak cu Egypt ram ih hlawnthil pawl hnakin lennak ropi sawn ah a ruat a ti. Na siar hrek kio ahcun Messiah hrangih nautatnak tuar cu Egypt ram sungih lennak hmuahhmuah hnakin a man sawn tiin a ruat. A cuai a thlai ho khaw. Leitlun kan duh sawn thei cu ngaingai tein kan fiang lo ruangah a si. Moses in a ruat ta ciamciam ih Khrih hrangih nun a man sawn e. Pathian hrangah lehhnu sunlawinak hrangah tuih caan tawite ih sual nomnak tlansan kha lehhnu sunlawinak kan ngah lai dingmi thihhnu nun thawi tahṭhim cun a hlawk sawn a si ti siangpahrang tokham in a ṭum mai si, tlansan mai si. Curuangah van neitu, thihhnu nun ih ruahsannak neitu, ram ṭha sawn a beiseitu pawl cun leitlun sunlawinak an tlansan mai, leitlun nomnak an thlah mai, leitlun hlawn thilri kha an thlah mai. Tuihsun ah kan nei lo ding ka tinak si lo, tu ve kan tlun ve tein kan thil hmuahhmuah kan zuar thluh ding tinak si lo. Cumi nei singin kanmah khan kan duh sawnmi kha lehhnu nun kha kan duh sawn ding tinak si. Tuah paisa tla va hlon thluh la, keimah ka ra sar ding ho kho. Hlon thluh tinak si lo, mi ṭhen thluh tinak si lo, khami na nei ko ding nain tuihsun ah kannih thazaang kan lahnak ding ahcun Leitlun sunlawinak hnakin, leitlun lennak hnak aiin, leitlun ropi sunlawinak, sinak, position hnak aiin, lehhnu sunlawinak, lehhnu hrang ka thupi sawn, ka duh sawn a si ti kha kan auhla si sawn ding si. Kan duh sawnmi kha si a thupi sawn. Moses in a duh sawn, a tan ngam mai si. Curuangah cuai thlai neknek ta hi Jesuh Khrih a mak e, Hebru cangantu in Jesuh Khrih Messiah hrangih tuarnak, nautatnak cu a ti. Moses kha thukham hlun a si, Jesuh Khrih suah hlanpi kum 1500 lai minung si mah kha. Asinain Messiah hrangih hmuhsuam nautatnak kha tuar kha a man sawn, tiah Moses in a ruat a ti. Jesuh a thei hrih lo pi, Jesuh suak hrih lo pi. Asinain Messiah hrangah a nungtat si. Ziangtin cang thei? Pathian in a nun ah a sim. Pathian a duh sawn tikah, thlarau lam thil a duh sawn tikah, lehhnu sunlawinak lam a thupiter sawn ih ruangah Pathian in a nun ah khan a sim vivo si. Tuihsun ah nang le kei khal kan duh taktak a si le Pathian in a thuthup a lo sim vivo ding. Pathian in hrial ding, hrial lo ding a lo hmuh vivo ding. A duhnak khal i lo theiter vivo ding. Mi pakhat hi Pathian in voi le khat ah hi ka duhmi ti a zate na phuang dah lo, unau. Na duh hmaisak phot ih, na caan na pek hmaisak phot ih, a man na pek ngam zatzat in Pathian a lo phuang vivo ding si. Voi le khat ah theih theih si lo, theih theih dan khal a si lo. Pathian a aa lo. A tak maw tak lo san, Abraham man kha Pathian ziangkim thei ziangah so i duh ngaingai le ngaingai lo a hniksak rero. Thukham hlun ah kan siar si. Tucun i duh ngaingai ti ka lo thei thlang a ti. Bible ka siar mak ka ti zetmi si. Na fapa neihsun rori hman na ui lo ih na pe siang ih tucun i duh ngaingai ti ka thei ti. Pathian in khami dingah a hniksak ta ho kho. Moriah tlang ah ni thum sung a fehter. Isaac kha nam in a sun zik huarho mai. Cumi tiang kha Pathian hniksak. Curuangah kan nunnak ah kan duh taktak maw? Kan tlansan siang taktak maw? Kan nun kan pe siang taktak maw ti Pathian in a zoh. Kan in cu thla kan cam khal le Pathian a bum in kan bum tum cu. Bawipa, inn in pe phot awla, cule ka khawm ringring ding ti vek. Keimah hman in ka thei ke cu kha vek tla cu ngah lo pi. Phun 10 in ong ti rawla, Bawipa, gospel team ka feh ding ti vek. Khati zawng in Pathian kan hleh tum a ngah lo. Pathian cun a lo hniksak, harsatnak tla a lo tuarter ding ho kho. Har ṭunṭo in Pathian lo tuah in khami ah khan Khrih nautatnak, Khrih hmuhsuamnak na hril sawn maw, hril sawn lo timi kha Pathian in lo zoh ding ih, cumi kha Moses vekin nomnak, lennak, ropi sunlawinak na thlah ih Khrih hrangih tuarnak, harsatnak, mualphonak, zomtaihnak na vun hril ngam ciah, cumi hnu lawngah Pathian in nehnak a lo hruai ding, a lo thluasuah ding, lam a lo hruai ding si. Curuangah van kai ding cun khami pawl tuah taktak a ṭul. Tetti khaan men cu a ol tuk ho kho. Tetti khaan hmuahhmuah van kai ding a ruat hlah. Kei tla tetti voi tam tuk ka rak khaan, van kainak si lo. Ka thla phang, ka thih le hell ka feh ding ka thei aw. Ka thin a phu duk do, a nung duk do. Cucu ziang si, hell ka tlak ding zia ka thei aw keukeu si. Tu ahcun za a za ka hna ngam tuk, ka ngam. Tui thih hnu nun teh kan zum ngaingai maw ti tla caan caan le ka ruat ṭheu. Kan au rero ih zum cuca lo tla kan si men ding. Na nunnak ah na zum taktak lo si ahcun na nei lo ho kho. Thih hnu nun a um ngaingai ti na nunnak rori in na zum a ṭul. American um taktak kan zum vek, kan thei vekin. Cule cumi hrangah American feh duh cun interview zing 5 kan tho, in ko, si lo maw? A cutawk khatawk ti khal le kan tlan rero. Birth certificate ṭul ti khal le an tlung an tlan duado rero. A ṭulmi poh cun tuah thluh cu vekin thih hnu nun neitu taktak cun cumi hrangih a ṭulmi kha an dam lai ah an tuah ih tlansan ṭulmi an tlansan ih bansan ṭulmi kha an bansan si. Curuangah an dam sung caan tawite ah nomnak hna aiin Khrih hrangah, thil dang hna aiin Khrih hrangah an nun an hmang vivo. Cang 17nak, cang 16nak, cang 16nak te ka rak siar ding. Himi lawng si lo, an hmin ka sal cawk lo ka lo ti kha maw, Hebrai bung 11 cang 16nak ah midang pawl khal hi an nun sung hmuahhmuah hi thih hnu nun ram ṭha sawn ruahsan in an rak nung si. An lei thilri an neih theimi hmuahhmuah an tlansan ih thih hnu hrangah an nung, an timlam ziangkim caan in. Annih ih an ruahmi le an ngaimi cu ram ṭha deuh sawn vancung ram a si. Cuih ruangah Pathian cu annih in kan Pathian tiih an kawh tikah Pathian a ning a zak lo, ziangahtile an hrangah khuapi a tuahsak zo. Hatawk khuapi kha country, a better country, ram ṭha sawn, leitlun ram cu ziangtluk ṭhat khal le meithal a puak thotho, thihnak um thotho, doctor a ṭul thotho, si-ei a ṭul thotho, innsang ah an tan aw, kan dungbaite khalah Facebook ah thihnak tan aw, ṭap rero kan hmu ding. Ram ṭha thleng zo khal an thi rero. Asinain Pathian ih a tuahsakmi pawl cu thihnak um nawn lo, natnak um nawn lo, cancer khal um nawn lonak hmun, farah ninghan riahsiat um nawn lonak hmun, ram ṭha a ret. Cumi pawl kha Hebrai bung 11 ihsin nan siar vivo sile, Abraham tivek pawl, Abel tivek pawl khi midang dang ropi pawl kha Bible in an thuanthu thutawpnak, thukhaikhawmnak a run tuahsakmi cu annih ih an ruahmi le an ngaimi a ti. An ruat ringring. Pakhatnak ah an ruat ringring. Saam pakhatnak ah a daan thu cu a sun le zan in a ruat. Unau, sun le zan ih kan ruahmi ziang hnga? Pathian thu si maw? Vanlam thil a si maw? Thlarau lam thil a si maw? Piangthar taktak na si le khami khan a lo luah ding si. An ruahmi le an ngaimi a ti, an ngai duahdomi, an hiarmi cu ram ṭha deuh sawn vancung ram a si a ti. A va mak e. Vancung ram zirhtu tla an nei ciamco lo ding nain, ziangtin so vancung ram um ti te an rak thei? Thukham hlun minung pawl kha, Hebrai 11 in siar awla 16 hlan ta pawl minung pawl kha vancung ram sin rak ruahsan, an ngai, an thleng dah fawn lo. Asinain Pathian in a um ti kha an nun ah a sim si. Pathian an duh sawn ih ziangkim an tansan ruangah an nun in a fiang, an neih tikah cun Pathian in a lulu tein a sim vivo. Cun Paul khal in hitin a run hrilhfiah ve. Paul ih nunnak tla hi aw, van kai ding mizia kan cipciar kan zoh man lo ding. Kuat hnih Korin bung 4, 17, 18nak a rak siar ding netnak ah nai pakhat kim zik ih. Kuat hnih Korin bung 4, 17, 18nak. Cule harsatnak caan tawite sung kan tonmi tete hin a let tampi in kumkhua sunlawinak in pe ding. Cuih ruangah hmaitonte ih kan hoi thlat reromi cu kan hmuh theimi thilri pawl hi an si lo. Kan hmuh thei lomi thil an si sawn. Hmuh theihmi cu caan tawite sung lawng a awh. Sikhalsehla hmuh theih lomi cu kumkhua a daih a si, a ti. Curuangah leitlun thil cu Paul in caan tawite sung si ih hmuh theihmi thil hi rei a daih lo. Asinain kan hoi thlat reromi timi cu an zoh ruahromi, an zoh duahdomi maw, an ngai duahdomi, a duh duahdomi kha kumkhua thil, hmuh theih lo thil sawn a rak si daih si. Anmah cu hmuh theih leilung ah nung tlangleng cing si in an ruahnak, an suangtuahnak, an hoi thlat reromi, an ngai duahdomi, an ruahromi cu vanlam thil hmuh theih lo, mit ih hmuh theih lomi thil sawn daih kha an rak buaipi. Cucu ziang ruang si tile thih hnu nun an neih ruangah, thih hnu nun ah Pathian an nei ih kumkhua nunnak, vansui khualipi nun neitu an si ruangah khami kha an buaipi si. Mai neih lomi buaipi um dah lo hawkhaw. Tu kan neihmi cu tu a cumkhengte hman vun vu lo la, ho deuh sinain buaipi thlang a ṭul, rawl pek a ṭul, kholh a ṭul, nga vulh tla si lo maw? Kei ka vulh lo ih buaipi ṭulna he ka ngate kholh cu kem ka ruat dah lo, nga rawl leite cu kem ka ruat dah lo. Tu ka fale tla cumkheng an vulh ih an buaipi lawlaw. Zanlam tlawng tlun cun an beng ret ding ih an cumkheng kha an va kholh vovo. An neih ruangah si. Mi ta cu kholh thei siak lo, si lo maw? Curuangah ziang ruangah so hitawkah Paul pawl, Moses pawl, cun thukham hlun ih Hebrai 11 ihsi kan siar sile, cumi pawl in ram ṭha sawn ti rori si, vancung ram ti rori si, Cumi rori an ruat ih an ngai duahdo ti si le an naih ruangah a si. Unau, na ruat lo ih na ngai duahdo lo a si le, tuihsun ah ka lo sim duh, na nei taktak lo tinak a si. Ka Pa, ka Pa titu hmuah vancung ram an lut thluh lo ding timi pawl ah kaa lawng ih zumtu pawl ah kan tel ding. Nun taktak ih neih a ṭul ho kho. Curuangah ram ṭha kan zuam ko ding, US khal kan feh ding, form khal kan siauh ding, kan ṭin ding, appointment khal kan feh ding, khami pawl kha tuah lo ding si lo. Tuah cingin ram ṭha sawn kha ruat sawn ih, duh sawn ih, thupi neih sawn ih, leitlun thil in hnaihnoktu, nomnak, lennak, caan tawite sung thilri pawl hmuahhmuah kha tlansan sawn ih kan hril ngam ciah lawngah cumi kha a takin kan parah famkim ding si. Moses in Izipt siangpahrang sinak le Izipt ram le Izipt ih ropi sunlawinak hlawn thil hmuahhmuah kha a tan vuarvi men si. Israel pawl thawn ramlak ih harsa tuar kha a ol lo zet ding ho kho. Asinain a tan mai, tansan taktaknak nun kha ram ṭha sawn beiseitu pawl ih nun ih ummi si. Hla sak men le hiti khawm menmen cun cumi nun kha kan nei thei taktak lo si. Curuangah tuihsun ah kan zate in kan innsang kan check aw ding, kanmah rori khal ih kan check aw ding. Kan duh hiarhalmi hi ziang ha si? Cuah ram ṭha sawn, catuan vansui khualipi Paul in a va hmu ngah zo, kuat 2 Korin 12 sungah. Asinain sim an sian lo ruangah a sim ngam lo. Rel sawng an sian lo ruangah rel sawng ngam lo. Mit ih hmuh dah lomi, hnai theih dah lomi, Pathian ih kan hrang in remsakmi hmun a um a si, a ti top mai. A um taktak si, cumi ni ahcun kan thleng leh ding. Tui kan dam sung rori ah cumi hrangah nun timlam aw ih, kanmah lawng si lo, kan innsang, kan fate, cun kanmah sungkhat, kanmah thawi pehpar awmi khal duhsak aw ih, ramdang feh ding kan duhsak aw ih, kan kawh awk ih, kan bawm awk rero vekin, cumi khal tuah tho si in a thupi sawnmi thih hnu catuan nun, vansui khualipi kan thlen tlang cio ding kha kan duhsak aw kei uh. Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuah an peksak hram seh. Lungawi.